צו האלטן דא דף י"ט עמוד א' אויבן, איז אין אונזער משנה געשטאנען א גאנצע ליסט פון זאכן וואס מען טאר נישט לייגן לעבן א וואנט. Basically ס'איז געווען צוויי מיני זאכן, ס'איז געווען זאכן וואס זענען moist, און זאכן וואס געבן וואס געבן אויף הבל, וואס הייסט heat, זיי contain ען heat, אדער זיי זענען מוסיף הבל, און און נאכדעם vibrations, יא, vibrations. So לאמיר זען, אונז גיימיר דא אדורך גיין די ליסט, ולא נברכת הכובסין, איינע פון די זאכן וואס איז געשטאנען איז מען מעג נישט מאכן קיין laundry, קיין basically א pool ווי מען געוואשט laundry, דאס טאר מען נישט טון דריי טפחים לעבן א וואנט. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה לא שנו אלא מן המחמצן. Meaning ס'איז דא צוויי בורות וואס מען האט געמאכט וואס מען פלעגט וואשען laundry, ס'איז געווען איינס וואס מען האט געווייקט די laundry אין, און די אנדערע וואס מען האט געריבן די laundry, איז די one וואס דאס איז דריי טפחים אוועק רעדט מען פון די מחמצן מיינט ווי ס'איז געזעצן אין די chemicals אין די זייף, אבער די one ווי מען רייבט די laundry דאס איז דריי טפחים נישט גענוג דאס דארף זיין ד' אמות אוועק ווייל ס'שפריצט ארויס ווען בשעת מען רייבט די laundry שפריצט ארויס און עס קען שפריצן אויף די וואנט איז דריי טפחים נישט גענוג. וואס אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה לא שנו אז דריי טפחים איז גענוג אלא מן המחמצן אבער מן הנידיין איז דאס איז ד' אמות דארף מען ד' אמות די נידיין איז דאס די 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 דארט ווי מען רייבט תניא נמי הכי נברכת הכובסין ד' אמות אה שטייט ד' אמות איי ואנן תנן ג' טפחים אלא שמע מינה כדרב נחמן אז די ד' אמות רעדט דארט ווי מען רייבט און די דריי טפחים איז דארט ווי ס'ווייקט ואיכא דרמי למימר דא וואס פרעגן עס אלס א קשיא תנן נברכת הכובסין ג' טפחים אין אונזער משנה שטייט דריי טפחים איי והתניא ארבע אמות רב נחמן אמר רבה בר אבוה לא קשיא כאן מן המחמצן כאן מן הנידיין רבי חייא בר אבא ברבי חייא בריה דרב אויא מתני לה בהדיא ער לערנט אין אונזער משנה לכתחילה אלא אם כן הרחיק משפת המחמצן אל הכותל ג' טפחים אז פון די דריי פון א מחמצן פון דארט ווי מען ווייקט איז דריי טפחים basically איין דין מ'האט עס געזען אויף דריי פיר אנדערע אופנים די קאנצעפט איז די זעלבע אז א laundry pool איז ווענדט זיך אויב ס'איז דארט ווי מען ווייקט איז דריי טפחים אויב ס'איז דארט ווי מען רייבט איז ד' אמות beautiful next הלכה וסד בסיד. ס'איז געשטאנען אין משנה אז מען דארף עס מרחיק זיין דריי טפחים וסד בסיד, סד בסיד איז מען שמירט אן די ווענט, די וואנט פון די פון די בור מיט פלעסטער, די שאלה איז מ'איז גורס וסד בסיד אדער או סד בסיד, meaning מען דארף טון ביידע, דו דארפסט סיי רוקן דריי טפחים און סד בסיד, אדער אדער אדער, אדער דריי טפחים אדער לייגסט עס גלייך לעבן דעם און בסד בסיד. איז איבעיא להו, וסד בסיד תנן או דילמא או סד בסיד תנן. זאגט די גמרא, פשיטא דוסד בסיד תנן, אז דארף זיין ביידע, פארוואס? דאי סלקא דעתך דאו סד בסיד תנן אז אדער אדער אם כן לירבינהו וליתנינהו. Meaning אין אונזער משנה, אויב דו מישט צוריק שטייט אזוי. אין די ערשטע הלכה פון די משנה שטייט וסד בסיד. די צווייטע הלכה פון די משנה שטייט או סד בסיד, לכאורה. איז די שאלה איז דא אויף די אויף די אויף די רישא, די שאלה איז אזוי, אין די סיפא פארשטייט די גמרא מיט א פשטות אז ס'איז או סד בסיד, די שאלה איז אויף די רישא זאגט מען וסד בסיד אדער או סד בסיד, זאגט די גמרא אז אויב די רישא איז אויך או סד בסיד וואלט געדארפט שטיין איין ריזיגע ריזיגע זאך און נאכדעם שטייט פשט אזוי. לא יסמוך אדם דבור סמוך לבור חברו, און זאלסט נישט מסמיך זיין אן אברכת הכובסין און whatever לעבן די כותל חברו, קיינע פון די זאכן טאר מען נישט טון, חוץ אויב דו טוסט איינס פון צוויי זאכן, אדער ביסט מרחיק שלושה טפחים, אדער סד בסיד. היות עס שטייט נישט אזוי איז א ראיה אז די רישא דארף מען טון ביידע, ווייל די סיפא דארף מען טון אדער אדער. איז היות ס'שטייט נישט איין גרויסע ליסט איז א סימן אז די רישא דארף מען טון ביידע און די סיפא קענסטו טון אדער אדער. גמרא ניין, איז דאס איז די ראיה, right? Meaning לאמיר צוריק גיין, איבעיא להו וסד בסיד תנן או דילמא או סד בסיד תנן, פשיטא דוסד בסיד תנן, אז אין די רישא דארף מען טון ביידע, דאי סלקא דעתך או סד בסיד תנן, אז ס'איז אדער אדער, אם כן לירבינהו וליתנינהו, אז זאל שטיין איין גרויסע ליסט אין די משנה, איז גמרא ניין, נישט קיין ראיה, דילמא משום דלא דמי האי היזקא להאי היזקא, פארוואס? רישא היזקא דמתיני, די רישא איז די פראבלעם איז moisture, סיפא היזקא דהבלא, די סיפא איז די היזק פון. פון הבלא, פון זאכן וואס זענען מאכן הייסע לופט, און דאס איז צוויי אנדערע היזקות, אויב ס'איז צוויי אנדערע היזקות, איז וועגן דעם שטייט צוויי אנדערע זאכן, אבער ס'מיינט נישט אז בעצם ס'דארף שטיין איין גרויסע ליסט. תא שמע. מען קען נישט ברענגען קיין ראיה פון דעם עס שטייט נישט קיין גרויסע ליסט, ווייל בעצם זיי געבן ארויס צוויי אנדערע היזקות, מען דארף עס מרחיק זיין פון צוויי אנדערע סיבות. תא שמע, רבי יהודה אומר סלע הבא בידיים, מען רעדט פון ערד וואס מען הייבט עס אויף צוברעקלט זיך עס, זה חופר בור מכאן זה חופר בור מכאן, זה מרחיק ג' טפחים וסד בסיד, זה מרחיק ג' טפחים וסד בסיד, איז. שטייט אז אויב ס'איז עשרה בא בידיים איז יעדער איינער, אונז האבן נעכטן געזען די ברייתא שוין, איז יעדער איינער איז מרחיק דריי טפחים אין סד בסיד. איז זעהסטו דא אז פארוואס דארף מען זיין אין סד בסיד, טעמא דבא בידיים הא לא בידיים לא, איז דווקא בא בידיים דארפסטו טוהן צוויי זאכן, סיי ביסט מרחיק ג' טפחים און סיי ביסט סד בסיד, אבער אויב ס'איז נישט בא בידיים איז דעמאלטס איינס גענוג. די גמרא לא, הוא הדין דאף על גב דלא בא בידיים נמי סד בסיד. איי בא בידיים, וואס דארף מען זאגן בא בידיים? איצטריך ליה איז דא עקסטערע חידוש. אף סלקא דעתך כיוון בא בידיים דבעי רווחא טפי קא משמע לן. meaning, אונז האמיר געמיינט דא לכתחילה די ערשטע וועג ווי מ'האט עס געליינט, אז דא זעהט מען אז מ'דארף טון ביידע, מ'דארף מרחיק זיין ג' טפחים און סד בסיד. האט די גמרא געוואלט מדייק זיין דווקא אלא בא בידיים, אבער אויב ס'איז נישט בא בידיים איז איינער פון זיי גענוג. זאגט די גמרא ניין, לעולם יעדע זאך דארף מען טון ביידע אפילו ס'איז נישט בא בידיים. פארוואס דארף איך זאגן אז מ'רעדט פון בא בידיים? וואס איז דא א חידוש אין בא בידיים אז זי וואלסט געוואלט מיינען אז דריי טפחים איז נישט גענוג, בא בידיים צעגייט עס, איז אפשר די וואנט איז נישט secure, מען זאל דארפן צען אמות, אינצווישן צוויי בורות, קא משמע לן ניין, any זאך, אפילו בא בידיים, אויב דו ביסט מרחיק ג' טפחים סד בסיד איז גענוג און finished. מרחיקין את הגפת ואת הזבל ואת המלח ואת הסלעים, ס'איז דא א ליסט פון זאכן וואס מען דארף מרחיק זיין ווייל זיי contain ען אדער געבן ארויס heat, וואס זענען זיי? גפת איז פסולת וזיתים, זבל איז זבלים, מלח איז זאלץ, און סלעים זענען שטיינער. געוויסע שטיינער וואס האבן מיט דעם chemicals I guess וואס קען זיין ווען ס'ווערט הייס בלייבט עס הייס אויף זייער לאנג. תנן התם, במה טומנין ובמה אין טומנין. איז אין די הלכה איז אז שבת טאר מען נישט מאכן קיין הטמנה. און נישט נאר שבת טאר מען נישט מאכן קיין הטמנה, און אפילו ערב שבת טאר מען נישט מאכן קיין הטמנה. so ס'דא זאכן וואס ערב שבת טאר מען נישט מאכן קיין הטמנה ווייל זיי געבן זיי מאכן meaning דו גייסט נעמען דיין הייסע זופ אדער טשולנט און דו גייסט איינוויקלען אין עפעס און יענץ גייט האבן אן עפעקט אז ס'גייט מאכן די זאך הייסער ווי ס'איז איז דאס טאר מען נישט ס'הייסט לדבר שמוסיף הבל דאס טאר מען נישט מטמין זיין אפילו ערב שבת יא so דאס וואס די חשש די חשש איז אז כ'האב מורא אז ס'איז נישט הייס גענוג גייסטו עס מטמין זיין ברמץ גייסט מטמין זיין מיט קוילן עס איז ממש צוקומען צו צו א איסור דאורייתא. אבער על כל פנים דאס איז א הלכה אז שבת טאר מען נישט מטמין זיין, אפילו ערב שבת טאר מען נישט מטמין זיין בדבר המוסיף הבל. וואס איז מוסיף הבל? וועל איך געבן די ליסט, אין טומנין, לא בגפת, לא בזבל, לא במלח, לא בסיד, ולא בחול בין לחים היבשים. איז דא א ליסט וואס איז בעצם זייער ענדליך צו די ליסט אין אונזער משנה, אבער די חילוק איז וואס אונזער משנה שטייט סלעים, שטייט דא חול, זאמד. זאג מיר, מאי שנא הכא דקתני סלעים ולא קתני חול, מאי שנא התם דקתני חול ולא קתני סלעים. איז ביי הלכות הרחקת הכותל, וואס דאס איז אויך פאר די סיבה איז משום הבלא, ס'איז דבר המוסיף הבל, איז שטייט סלעים. אין הלכות הטמנה בשבת שטייט חול. פארוואס מאי שנא? זאגט מיר אמר רבי יוסף לפי שאין דרכן של בני אדם להטמין בסלעים. קיינער איז נישט מטמין בסלעים, מ'איז נישט מטמין בסלעים איז אויב אזוי דארף מען עס נישט זאגן בהלכות שבת. אמר ליה אביי וכי דרכן של בני אדם להטמין בגיזי צמר ובלשונו של הגמל, און מענטשן זענען עפעס מטמין מיט טייערע strings און וואל, איז אויך נישט קיין זאך וואס מען נוצט. און מיט דעם אלעם דתניא, טומנין בגיזי צמר ובציפי צמר ובלשונו של הגמל ובמוכין, ואין מטלטלין אותן, meaning ס'איז זאכן וואס זענען מוקצה אויף שבת, און די הלכה איז אז די הלכה איז אז מען קען יא מטמין זיין אין דעם, אבער איי קיינער נישט מטמין מיט דעם, זאג איך דיך anyway די הלכה אז אויף אזא זאך מעגסטו מטמין זיין. איז זעסטו אז די הלכה גייט נישט מיט דרכן של בני אדם, די הלכה גייט מיט זאכן וואס מען מעג יא אדער מען מעג נישט, איז אויב אזוי סלעים וואס דאס טאר מען נישט מטמין זיין, אפילו אין דרכן של בני אדם מטמין זיין, זאל מיך זאגן anyway, זאגסט מיך גיזי צמר מען מעג יא, איי קיינער נישט מטמין מיט גיזי צמר, די הלכה איז אז וואלסט וועגן טעארעטיש געמעגט, איז אויב אזוי וואס האב איך געדארפט זאגן סלעים אז מען טאר נישט אפילו קיינער טוט עס אויך נישט, אלא אמר אביי יגיד עליו ראיה, ס'איז דא א קאנצעפט פון יגיד עליו ראיה, דאס מיינט אז ס'איז דא זייער ענדליכע הלכות, איך דארף נישט זאגן די אלע הלכות ביי ביידע פון זיי. קען זאגן האלב פון די הלכה איז דא האלב פון די הלכה איז דא און דו ווילסט אליין apply די דינים ווי ס'איז relevant איז זאגט אים רבא איז וועגן דעם איז תנן הכא סלעים והוא הדין לחול תנן התם חול והוא הדין לסלעים אמר ליה רבא ניין אי דיגיד עליו ראיה אויב דו ווילסט גיין מיט מיט יגיד עליו ראיה אז א חבר זאל אים זאגן זאל reflect ן וואלט געשטאנען איין פלאץ אלע הלכות און נאכדעם די צווייטע פלאץ וואלט ער ארויסגע pick ט איינס און וואלט געזאגט יענע און נאכדעם וואלסטו שוין אליין apply ט אלע אבער זאגן ninety five percent ביי ביידע פון זיי און איינס דא איינס דארט ס'ארבעט נישט אזוי. איז זאגט רבא אי יגיד עליו ראיה ליתנינהו לכולהו בחדא, וליתנינהו חדא מינייהו באידך, זאג אלע ביי איינס און זאג איינס פון דעם bunch ביי א צווייטן און נאכדעם וואלט איך געזאגט והוא הדין לאידך, איז אויב אזוי דא ארבעט נישט יגיד עליו ראיה, אלא אמר רבא התם היינו טעמא דלא קתני סלעים משום דמשתכחי ליה לקדירה. meaning ס'איז דא א specific טעם, די ווארט איז נישט אזוי ווי פריער, רבא'ס first try דא געווען ווייל ס'איז נישט די דרך, די נישט די דרך איז אביי געווען גערעכט, ס'איז נישט גענוג ווייל גיזי צמר איז אויך נישט די דרך. רבא זאגט נישט אז ס'איז נישט די דרך, ס'איז downright detrimental, ס'איז קיינער גייט נישט טון ווייל ס'צוברעכט די טאפ. סאו קיין איך דארף נישט זאגן א הלכה מען טאר נישט מטמין זיין בסלעים ווייל מען טאר נישט מטמין זיין מיט א טראק אויך נישט לאמיר זאגן אבער קען נישט מטמין א טאפ מיט א טראק ווייל ס'גייט צוברעכן די טאפ איז א גרויסע סלע גייט צוברעכן די טאפ און וועגן דעם אפילו מען טאר טאקע נישט אבער איך גיי עס נישט זאגן ווייל ווייל ס'איז משתכחי ליה לקדירה איז וועגן דעם שטייט נישט סלעים הכא היינו טעמא דלא קתני חול משום דחמימי חיים ומקרירי קרו חול קענסטו נישט זאגן across the board, ווייל חול חול איז האלט די temperature וואס ס'איז. ס'איז דא אזעלכע cups וואס מ'קען קויפן וואס האלט עפעס freezing און ס'האלט עס boiling, ס'טוט ביידע. meaning ס'האלט די current temperature. און דאס איז וואס חול טוט. חול מאכט עס נישט הייסער. וועגן דעם קענסטו נישט זאגן מ'קען נישט לייגן חול לעבן די וואנט, ווייל חול מוז נישט זיין הייס. ס'דא געוויסע חול וואס מ'מעג יא לייגן לעבן די וואנט. דאס איז חול וואס איז קאלט. meaning וואס איז, meaning נישט חול וואס איז קאלט. אויב ס'איז להדיא נישט א situation ווי ס'איז קאלט און ווי ס'איז הייס איז וואלטסטו געמעגט. זאגט די גמרא והא תני רבי אושעיא חול. למעשה רבי אושעיא זאגט דא יא חול. איז אויב אזוי איז וואס איז פשט רבי אושעיא זאגט חול? איך האב דאך געמיינט אז חול האט נישט אייביג די עפעקט וואס איז אן אסור. די גמרא ניין התם במתינה ער רעדט פון נאסע חול. און again אין דעם איז נאר צוויי זאכן וואס זענען אסור. זאכן וואס זענען מוסיף הבל און זאכן וואס זענען moist. איז די סיבה וואס חול איז א פראבלעם איז אלס די moisture, ס'איז נישט אלס די מוסיף הבל עלעמענט. אין אנהייב אונז האבן געלערנט meaning אין הלכות שבת שטייט א עלעמענט פון heat, און אונז האבן געוואלט וויסן פארוואס דא ווען עס קומט צו heat רעדט מען נישט וועגן דעם. זאגט גמרא ניין, heat קומט נישט אריין ווייל חול contain temperature, heat, קאלט איז די זעלבע זאך. זאגט די גמרא אבער ס'איז נישט אמת ווייל רבי אושעיא לערנט עס בנוגע רבי אושעיא לערנט עס, זאגט די גמרא ניין, רבי אושעיא לערנט עס לגבי moisture. אין אונזער משנה איז דא א פראבלעם פון moisture, זאגט גמרא okay, איז לערן איז דא חול לגבי די part פון moisture, נישט די part פון heat, זאגט די גמרא תנא דידן נמי ליתני, זאל יא שטיין חול ולוקמה במתינה, מען וועט זאגן אז מען רעדט פון נאסע חול, און נאכדעם וועט שטיין אלס די moist, איז זאגט די גמרא הא תנא ליה אמת המים, שטייט שוין moisture, וואס דו קומסט מיך זאגן מען טאר נישט טון זאכן וואס ברענגן moisture, דאס ווייס איך שוין פון אמת המים, זאגט די גמרא. דאס איז נישט קיין תירוץ, אטו מי לא קתני אמת המים וקתני נברכת כובסין, ס'שטייט אמת המים און נברכת כובסין און ביידע איז אלס די טעם ווייל זיי זענען נאס, איז אויב אזוי איז איז קענסטו באשטיין אויכעט חול וואס מ'רעדט פון נאסע איז קען דאס אויך שטיין, זאג מיר הני צריכא דא דארף שטיין ביידע, פארוואס דאי תנא אמת המים משום דקביעי, איך וויל נישט דווקא אמת המים טאר נישט ווייל דאס איז ס'זיצט, די וואסער איז דא ס'איז אייביג דא אבער ס'איז נישט אייביג דא ס'בלייבט דא לעולם ועד אבער. אבל נברכת כובסין דלא קביעא אימא לא, meaning דער מענטש וואס ער האט אפגעמאכט צו ווערן א laundromat, ער גייט דא נישט האבן לעולם ועד וואסער, יעצט די season האט אפגעמאכט האט נישט צו טון, עס איז נישט ס'האט נישט די זעלבע קביעות אמת המים, אמת המים איינער גראבט גייט עס בלייבן דארט לעולם ועד, א נברכת כובסין ווען דאס איז זיין פרנסה האט עס טון ווען נישט האט עס געגעבן פאר א צווייטן, איז דעמאלטס איז עס איז לא קביעא אימא לא, איז וועגן דעם איך וואלט געמיינט אז איך מעג עס מאכן, ווייל ס'גייט נישט דא בלייבן אויף אייביג, ואי תנא נברכת כובסין משום דקבעא וקיימא. און ווייל סוף כל סוף איז דא א סברה צו זאגן אז אן נברכת כובסין איז מער מזיק ווייל די וואסער זיצט, א אמת המים די וואסער פארט, איז די וואסער פארט איז נישט אזא פראבלעם, אבער א נברכת כובסין ווי איז א pool איז דאס אפשר א גרויסע פראבלעם, איז וועגן דעם צריכה דארף מען האבן ביידע פון די זאכן, אבער על כל פנים חול, חול איז ממה נפשך, אז די הבל איז נישט קיין פראבלעם ווייל ס'איז נישט מוסיף הבל, ס'טוט אמאל איז עס מוסיף אמאל איז עס מוסיף קרירות whatever ס'איז א האלבע זאך. אלס moisture שטייט שוין צוויי זאכן וואס זענען מוסיף לחלוחית, איי יענע צוויי פארוואס דארף איך האב איך א צריכותא, א דריטע דארף מען נישט האבן. מרחיקין את הזרעים ואת המחרישה, so א זרעים און א מחרישה טאר אויך נישט זיין לעבן די וואנט. זרעים, פארוואס דארף איך האבן ביידע? זרעים דארף איך למשל מחרישה. זאגסט מיך אז איך טאר נישט אקערן. פארוואס אקער איך? ווייל איך וויל איינפלאנצן. יעצט, דארפסט מיך נישט זאגן ביידע. זאג מיך אז איך טאר נישט איינפלאנצן, אויב איך פלאנץ נישט איין וועל איך נישט אקערן. meaning, זאג מיך אז איך טאר נישט אקערן, און אויב איך אקער נישט גיי איך נישט פלאנצן. איז זאגט די גמרא ניין, במפולת יד, מען רעדט פון איינער וואס איז זורע, און ער ווארפט אויף די ערד, ס'איז נישט קיין sophisticated זאך, אז אפילו אזעלכע זרעים טאר מען אויך נישט. זאגט די גמרא, okay fine, איז מחרישה, וואס דארף שטיין מחרישה? תיפוק ליה משום זרעים, זאגסט מיך אז מען טאר נישט פלאנצן, אז מען טאר נישט פלאנצן גייט מען נישט אקערן, ווייל פארוואס אקערט מען? מען אקערט צו קענען פלאנצן, איז אויב אזוי איז וואס זאגסטו מיך אקערן? גמרא בחורש לאילנות, מען רעדט פון חרישה פאר אילנות וואס דארט טאקע פלאנצט מען נישט איין, די בוים שטייט שוין טויזנט יאר, מען פלאנצט נישט איין, א נייע זאך, אבער נאך אלץ די אקערן איז גוט ווייל ס'העלפט די בוים וואקסן, איז בקיצור די צוויי זאכן טאר מען נישט דאס. זאגט גמרא ותיפוק ליה משום מיא, מען דארף דאך דא, whatever איך גיי דא טון, ביידע דארף איך נישט שטיין, ווייל whatever איך גיי טון גיי איך נישט קענען וואסערן. פארוואס טאר איך נישט וואסערן? ווייל שטייט אין די משנה א bunch פון זאכן וואס מ'טאר נישט ברענגען וואסער. איז איינע פון די זאכן וואס מ'טאר נישט ברענגען וואסער איז סיי א בוים, סיי plants, any זאך וואס איז טאר מען נישט וואסערן. אויב מ'טאר נישט וואסערן, גיי איך סיי נישט איינפלאנצן, איך גיי סיי נישט אקערן. וואלט ביידע נישט געדארפט שטיין וואלט איך וואלט עס געוואוסט אלץ מים. גמרא תנא בארץ ישראל כל דכתיב לא מטרש מים תשתה מים. ארץ ישראל וואסערט מען נישט, ס'וואסערט אליין. איך גיי נישט וואסערן, ס'גייט וואסערן. אויב ס'גייט וואסערן, איז דעמאלטס, דאס האט נישט מיט מיך, דאס גייט זיין anyway. איז אויב אזוי דארף איך זאגן זאכן וואס. וואס איז נישט included אין דעם. זאגט די גמרא די מימרא די סיבה וואס אז זרעים מען טאר נישט איינפלאנצן ווייל זרעים לצדדין קא משתרשי אז די roots פון זרעים פון כ'רעד נישט פון ביימער יא מ'רעדט פון vegetables פון חיטים אז דאס גייט אין די זייט ס'איז נישט אמת ותנן המבריך את הגפן בארץ יעצט אויב ס'איז נישט דא קיין גאנצע vineyard ס'איז דא הלכה ווי כלאי כרם כלאי כרם מיינט אז דו טארסט נישט איינפלאנצן אין א vineyard טארסטו נישט איינפלאנצן vegetables מיט חיטים whatever ס'איז. דאס איז אויב ס'איז דא א vineyard. וואס איז א vineyard? אונז האבן עס געהאט אין די דף לעצטנס אז דאס איז צוויי צוויי איינס, פינף ביימער, פינף גפנים. איין גפן, לאמיר זאגן איך האב איין גפן, so דאס הייסט נישט קיין vineyard, איך מעג לעבן דעם איינפלאנצן זרעים. אבער אין דעם טאר מען נישט, meaning ס'קען נישט ארויסקומען פון די זעלבע point קען נישט ארויסקומען טרויבן מיט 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 זרעים. איז וואס געשעט איז אזוי, דער מענטש איז מבריך, וואס מיינט מבריך? ער נעמט א ער נעמט א צווייג פון א בוים און ער לייגט עס אריין אין די ערד און ער נעמט עס ארויס אין די אנדערע זייט. יא, so מיט דעם וואס גייט אריין אין די ערד, גייט עס ארויסברענגען נאך א בוים. יא, די part וואס איז אין די ערד. so, וואס גייט געשען דא איז, העכער דעם, so לאמיר זאגן יעצט אריינגעלייגט אפאר טפחים, איז מעג איך דא, וואו ס'איז דא ליידיגע קרקע איינפלאנצן זרעים אדער נישט? איז די הלכה איז אז אויב ס'איז טיפער פון דריי טפחים מעגסטו. ווייל דעמאלטס, דעמאלטס גייט נישט די זרעים יונק זיין פון די, פון די, פון די part פון די גפן וואס איז אין די קרקע. אויב ס'איז ווייניגער ווי דריי טפחים מעגסטו יא. אבער נישט קיין חילוק צו ס'איז יא דריי טפחים נישט דריי טפחים, לעבן דעם, אויב ס'איז נישט directly on top, לעבן דעם מעגסטו יא. וואס זעסטו פון דעם? זעסט אז די roots פון די זרעים גייען טיף אראפ אבער ס'גייט נישט אין די זייט. המבריך את הגפן בארץ, אם אין על גבי עפר שלושה טפחים, לא יביא זרע עליה, אויב ס'איז נישט דא דריי טפחים טיף זאלסטו נישט לייגן זרע פון אנדערע זרעים ווייל דעמאלטס גייט עס יונק זיין פון די גפן. אבער אויב ס'איז יא דא קענסטו יא, ותנא עלה, אבל זורע את הצדדין, אילך ואילך אין די זייט מעגסטו anyway. איז אויב אזוי וואס זעסטו? זעסט אז אז זרעים גייען נישט אין די זייט, ווייל אויב זרעים גייען אין די זייט וואלט יונק געווען פון די גפן אויכעט, איז אויב אזוי איז אויב אזוי פארוואס אין אונזער משנה איז דא א פראבלעם פון זרעים? אונזער משנה טארסט נישט מאכן זרעים ווייל כ'האב מורא אז ס'גייט גיין אונטער די וואנט אויב ס'איז ווייניגער פון דריי טפחים, און אויב אזוי איז א פראבלעם. דא זעסטו אז ס'גייט נישט אין די זייט דריי טפחים, ווייל דו זעסט אפילו ס'איז נישט אין די קרקע דריי טפחים, גלייך לעבן דעם מעג איך איינפלאנצן ווייץ. אמר רב חגא בריה בשם דרבי יוסי, ביסט גערעכט. די סיבה פארוואס מען טאר נישט אין די משנה איינפלאנצן ווייץ אדער vegetables איז נישט ווייל ס'האט שרשים, ס'איז ווייל וואס גייט געשען איז ס'גייט ברענגן אנדערע מין ערד, ווייל ס'די ווען דו פלאנצט עפעס איין טוישט עס די texture פון די קרקע, נישט ווייל די נישט ווייל ס'גייט שרשים, נאר ווייל ס'טוישט ווען ס'טוט זיך עפעס אין די קרקע טוישט עס די texture פון די קרקע און ממילא ס'גייט אויסשאקלען די וואנט און דאס טאר מען נישט טון. meaning ממילא אין הלכות כלאים איז נישט דא דא קיין פראבלעם, ווייל אפילו עס טוישט די texture פון די קרקע, ס'איז די שרשים קומען נישט פון די זעלבע פלאץ, אבער בנוגע א וואנט, ס'שאקלט אויף די וואנט, מפני שמחלידין את הקרקע ומעלין עפר תכיך, ס'ברענגט ארויף ווייכע עפר, און דאס איז א issue. ואת מי רגליים מן הכותל ג' טפחים, מי רגליים מעג מען נישט אויסגיסן within דריי טפחים פון די כותל. אמר רבי חנא, מותר לאדם להשתין מים בצד כותל של חברו, מ'מעג משתין זיין אויף יענעמ'ס וואנט, דכתיב והכרתי לאיוב משתין בקיר ועצב עצי בישראל. אז די אייבערשטער גייט אויסמעקן פון אחאב, און נישט נאר אחאב שטייט די זעלבע לשון אויך אויף ירבעם אויב איך בין נישט געטעות, און אפילו אויף בעשא מיין איך שטייט די לשון, אבער אבער אויסראטן א משתין בקיר, און נישט נאר דעם דוד זאגט עס אויך אויף נבל אז ער גייט אויסהרג'נען יעדע משתין בקיר, איז ווער איז די משתין בקיר? אין פשטות מיינט א משתין בקיר א זכר, ווער איז משתין אויף א קיר? א זכר, איז דאס מיינט אז ער גייט אויסראטן יעדע זכר אין די household. און זאגט, זעסט אז מען מעג משתין זיין אויף יענעמ'ס וואנט. פרעגט די גמרא ואנן תנן ואת מי רגליים מן הכותל שלושה טפחים, זאגט די גמרא התם בשופכין. דארט רעדט מען ווען דו האסט א pail פון מי רגליים, דאס טארסטו נישט אויסגיסן אויף יענעמ'ס וואנט, אבער משתין זיין local דאס מעג מען יא, דאס איז נישט קיין אזוי אזויפיל דאס מעג מען. זאגט די גמרא תא שמע לא ישתין אדם מים בצד כותל של חברו, אלא אם כן הרחיק ממנו ג' טפחים. אה, שטייט אפען אין די ברייתא מען טאר נישט משתין זיין אויף יענעמ'ס וואנט, דארפסט גיין דריי טפחים אוועק. במה דברים אמורים בכותל לבנים, דאס איז דאס איז mud bricks, אבל בכותל אבנים, אבער א כותל אבנים איז בכדי שלא יזיק וכמה טפח, איז א נארמאלע איז א כותל פון bricks דריי טפחים, א כותל פון שטיינער איין טפח, ושל צינמא, און אויב אבער דער כותל אבנים זיצט אויף bedrock ס'זיצט נישט אויף עפר, איז דעמאלטס מעגסטו לכתחילה אויף די וואנט ווייל דעמאלטס גייט גארנישט געשען. איז אבער למעשה וואס זעט מען? אז לבנים און אפילו סלעים וואס זיצט אויף soil איז דעמאלטס טאר מען נישט, איז תיובתא דרבה בר חנא תיובתא איז אפגעפרעגט ווייל למעשה מען טאר נישט period. איי והא רבה בר בר חנה קרא קאמר ער ברענגט דאך א פסוק וואס זאגט אז מען גייט אויסמעקן א משתין בקיר, התם הכי קאמר אפילו מידי דדחי לאשתויני בקיר לא שבקינן ליה מען גייט נישט איבערלאזן גארנישט דארט, און מאי ניהו כלבא, אפילו א הונט, וואס א הונט איז משתין בקיר, אפילו דאס אויכעט גייט נישט איבערבלייבן אז מען רעדט נישט פון קיין מענטשן, און מען טאר טאקע נישט משתין זיין אויף יענעמ'ס כותל. עד כאן.